Shalom, selamat pagi jemaat Tuhan. Berjumpa kembali dalam doa pagi online. Mari datang, hampiri hadirat Tuhan. Percaya akan penyertaannya, pertolongannya yang ajaib. Bapa, kau mendengar seruan hatiku. Bapa, kau mendengar seruan hatiku. Tak pernah kau lepaskan dari kasih-Mu. Lewat lembah kelam, kau temani aku. Roh-Mu bekerja selalu untuk kebaikanku. Mengalir kuasa dari tempat maha tinggi, Bapa kekal mulia, kau hadir di sini, memulihkan hati, menyembuhkan yang terluka. Ku kan tenang bersama-Mu, Bapa. Lewat lembah kelam, kau temani aku. Roh-Mu bekerja selalu untuk kebaikanku. Mengalir kuasa dari tempat maha tinggi, Bapa kekal mulia, kau hadir di sini, memulihkan hati, menyembuhkan yang terluka. Ku kan tenang bersama-Mu, Bapa. Tenang bersama-Mu, mengalir kuasa dari tempat maha tinggi, Bapa kekal mulia, kau hadir di sini, memulihkan hati, menyembuhkan yang terluka. Ku kan tenang bersama-Mu, Bapa. Mengalir kuasa dari tempat maha tinggi, Bapa kekal mulia, kau hadir di sini, memulihkan hati, menyembuhkan yang terluka. Ku kan tenang bersama-Mu, Bapa. Ku kan tenang bersama-Mu, Bapa. Ku kan tenang bersama-Mu, Bapa.
Demikian kami Tuhan, baru tak lepas dari pergumulan, kami akan tenang karena bersama-Mu. Teduhkan dan teguhkan oleh kebenaran firman yang sebentar kami renungkan bersama. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Bapak Ibu, kita lanjutkan perenungan firman kita. Markus pasal 4 ayat 35 sampai yang ke-41. Demikian firman Tuhan. Pada hari itu, waktu hari sudah petang, Yesus berkata kepada mereka, "Marilah kita bertolak ke seberang." Mereka meninggalkan orang banyak itu, lalu bertolak dan membawa Yesus beserta dengan mereka dalam perahu di mana Yesus telah duduk, dan perahu-perahu lain juga menyertai Dia. Lalu mengamuklah taufan yang sangat dahsyat dan ombak menyembur masuk ke dalam perahu, sehingga perahu itu mulai penuh dengan air. Pada waktu itu Yesus sedang tidur di buritan di sebuah tilam. Maka murid-muridnya membangunkan Dia, lalu berkata kepadanya, "Guru, Engkau tidak peduli kalau kita binasa?" Ia pun bangun, menghardik angin itu dan berkata kepada danau itu, "Diam, tenanglah." Lalu angin itu reda dan danau itu pun menjadi teduh sekali. Lalu ia berkata kepada mereka, "Mengapa kamu begitu takut? Mengapa kamu tidak percaya?" Mereka menjadi sangat takut dan berkata seorang kepada yang lain, "Siapakah gerangan orang ini sehingga angin dan danau pun taat kepadanya?" Amin. Bapak Ibu, melalui perikop angin ribut diredakan, kita akan belajar beberapa hal tentang kehidupan kita sebagai umat Tuhan. Yang pertama, bahwa kehidupan kita sebagai umat Tuhan tidak lepas dari yang namanya badai kehidupan. Badai kehidupan bicara tentang kesulitan, pergumulan, masalah, penderitaan hidup. Selama kita masih ada di dunia ini, itu akan menjadi bagian hidup kita. Walaupun kita telah menjadi orang percaya yang hidup dalam ketaatan, yang mengikut Yesus dengan setia. Seperti perikop yang kita baca tadi. Mereka, murid-murid Yesus, berada dekat Yesus. Bahkan perjalanan itu pun yang menginisiatif adalah Yesus sendiri. Tetapi di tengah perjalanan mereka naik perahu di danau, taufan datang. Ini berarti walaupun kita adalah orang percaya, anak-anak Tuhan yang hidup dalam ketaatan, bukan berarti tidak akan mengalami yang namanya badai hidup. Tetapi yang membedakan kita dengan orang di dunia ini adalah kita menghadapinya bersama dengan Yesus. Yang terpenting Yesus ada di perahu bahtera rumah tangga kita, di perahu kehidupan kita. Ini artinya kita tidak menghadapi badai hidup kita sendiri. Kita menghadapi badai kehidupan kita bersama dengan Yesus. Yang kedua, kita belajar di dalam menghadapi badai hidup, seharusnya kita tenang. Murid-murid membangunkan Yesus yang sedang tertidur di buritan. Ini sudah suatu langkah yang tepat. Tetapi sayang apa yang mereka katakan menunjukkan ketidakpercayaan mereka. Di ayat 38 dikatakan, pada waktu itu Yesus sedang tidur di buritan di sebuah tilam. Maka murid-muridnya membangunkan Dia dan berkata kepadanya, "Guru, Engkau tidak peduli kalau kita binasa." Kalimat "Guru, Engkau tidak peduli kalau kita binasa" menunjukkan kalimat ketidakpercayaan. Mestinya dalam menghadapi badai kehidupan, kita berdoa, kita libatkan Tuhan. Tetapi kalimatnya, "Tuhan, redakan badai kehidupanku. Tolong kami Tuhan.
Engkau sanggup mengatasi dengan kuasa-Mu. Ketidakpercayaan murid-murid ini mungkin karena pengenalan yang kurang. Maka Yesus merespon di ayat 40. Ia berkata kepada mereka, "Mengapa kamu begitu takut? Mengapa kamu tidak percaya?" Jadi, dalam menghadapi pergumulan badai kehidupan kita, libatkan Tuhan dalam doa-doa saudara. Dan nyatakan iman percaya bahwa Tuhan sanggup menolong, meredakan, mengatasi segala badai kehidupan kita. Ini yang kedua. Yang ketiga adalah saat badai berlalu, kita melihat ada kondisi di mana murid-murid menjadi semakin menyadari bahwa Yesus mempunyai kuasa atas seluruh kehidupan kita. Badai hidup diizinkan harus kita hadapi. Itu semua melatih pengenalan kita akan Tuhan. Makin kita mengerti kuasa dan pertolongan daripada Tuhan. Di ayat 41, mereka menjadi sangat takut. Seharusnya terjemahnya sangat takjub. Dan berkata seorang kepada yang lain, "Siapa gerangan orang ini? Sehingga angin dan danau pun taat kepadanya." Kadang memang pergumulan hidup Tuhan izinkan untuk mendidik kita mengenal kuasa daripada Tuhan. Kapan kita mengalami kuasa kesembuhan? Saat Tuhan izinkan sakit. Kapan kita mengalami penghiburan yang tiada tara daripada Tuhan? Saat kita berduka. Kapan kita mengalami tangan lengan Tuhan yang menopang? Saat kita menghadapi masalah dan kita tidak berdaya. Tuhan memegang kita, mengangkat kita, membuat kita melambung jauh lebih tinggi lagi. Dalam pengenalan akan kuasa dan kemuliaan daripada Tuhan atas alam semesta, atas kuasanya menguasai segala penderitaan, problema kehidupan kita. Inilah berita firman hari ini. Badai kehidupan Tuhan izinkan dalam hidup orang percaya selama kita masih ada di dunia ini. Tetapi yang membedakan, kita berjalan menghadapi badai kehidupan itu bersama dengan Yesus. Dan bila badai itu telah dilalukan, kita makin mengenal kuasa dan kemuliaan Tuhan. Tuhan memberkati. Mari kita berdoa. Bapa, kami mengucap syukur buat hari yang baru. Hari yang limpah dengan berkat-Mu. Cukup bagi kami semua. Berkat pertama pagi hari ini, kami bangun dalam sehat dan disambut kebenaran firman-Mu untuk kami melangkah bersama dengan Engkau. Tuhan, walau tak lepas dari pergumulan, tetapi kami bersyukur karena Tuhan menyertai kami. Tuhan, ada satu bersama di dalam perahu bahtera kehidupan kami, rumah tangga kami, usaha pekerjaan kami, pelayanan kami. Dan Kau menyatakan kuasa-Mu untuk kami makin melihat dan mengenal Engkau secara pribadi. Teguhkan Tuhan. Hari ini kami berdoa secara khusus bagi keluarga kami. Keluarga umat Tuhan. Pasangan hidup, juga anak-anak kami semua Tuhan. Mohon perlindungan, penyertaan tuntunan dalam kami hidup berumah tangga. Karena kami tidak mampu tanpa Tuhan. Bimbinglah Tuhan, jadilah nahkoda bagi bahtera rumah tangga kami. Mengarahkan kami kepada kebahagiaan yang sejati di dalam Engkau. Tolong kami para pria, berkati tangan kami, supaya kami dapat melakukan tugas dan panggilan kami, tanggung jawab kami, baik sebagai suami maupun sebagai ayah bagi anak-anak kami. Di dalam keluarga, memimpin sebagai imam, nabi dan raja, membimbing keluarga kami dalam takut akan Tuhan, memberi teladan hidup dalam kekudusan, dan bekerja keras dalam berkat rahmat daripada Tuhan. Tangan kami Engkau berkati, sehingga apa yang kami kerjakan, usahakan menjadi berhasil, untuk mencukupkan kebutuhan rumah tangga, bahkan untuk menata hari esok yang lebih baik. Berkati istri, pasangan hidup kami, sebagai pasangan yang sepadan, dalam kasih sayang,
Kami bersama-sama membangun rumah tangga, menjaga bahtera rumah tangga kami dalam kehangatan kasih sayang yang daripadamu Tuhan. Mendidik anak-anak kami dalam takut akan Tuhan. Arahkan anak-anak kami Tuhan melalui kami dalam takut akan Tuhan, di dalam kekudusan mereka. Jaga lindungi pergaulan mereka. Jauhkan dari segala merabaya kecelakaan apapun. Jauhkan dari narkoba. Jauhkan dari free sex, pergaulan-pergaulan yang menyesatkan. Jaga lindungi anak-anak kami Tuhan. Masa depannya ada dalam tangan-Mu. Biar mereka seperti anak-anak panah di tangan pahlawan. Gemarahkan mereka melalui kami Tuhan dalam takut akan Tuhan. Hidup mereka teralah untuk kemuliaan nama-Mu. Untuk generasi penerus. Untuk gereja yang kuat di dalam Tuhan Yesus. Berkati studi mereka. Berkati pekerjaan mereka. Anak-anak kami yang bersama dengan kami. Maupun juga yang bekerja atau studi di luar kota. Tuhan jaga lindungi kehidupan mereka. Naungi selalu. Jaga lindungi kami Tuhan. Dalam kasih sayang daripadamu. Jauhkan dari segala sakit penyakit. Jauhkan dari terpapar COVID-19. Jauhkan dari sakit penyakit apapun Tuhan. Jauhkan dari orang jahat, kuasa jahat. Jauhkan dari kecelakaan-kecelakaan. Tuhan, tangan-Mu menyertai, melindungi, melingkupi kami semua. Dalam keluarga ilahi. Kami juga berdoa bersamaan kami di dalam keluarga ilahi. Di gereja Isa Al-Masih. Tuhan melindungi, melingkupi kami. Membawa kami saling membangun sebagai tubuh Kristus. Membangun untuk kemuliaan nama-Mu. Di mana Engkau sebagai kepala gereja mengarahkan kami bertumbuh dalam iman percaya bersama dengan-Mu. Terima kasih Tuhan. Berkati keluarga ilahi dalam gereja. Dalam nama Yesus kami berdoa, kami menyerahkan doa kami. Amin. Demikian saudara doa pagi kita hari ini. Selamat pagi, selamat berjalan bersama dengan Tuhan. Shalom.